This is for them. Let them see what you got. People say Mercy do nyash. So me, I come DM her, say, see wetin people dey talk, say do nyash. Everybody just dey do nyash. Say she too don do nyash. So me, I no know if na true, Mercy. I be last born and I resemble my mama. If you see my mama nyash, you go place bottle on top. Wetin dey happen? Hello guys, it's your boy Pavic and I'm here with Merciless Mercy. Mercy wey no dey mercy. Merciless. Mercy, you sharp. Thank you. Long time. I do. You don forget me. Guys, una remember Mercy now. I just call Mercy for one thing now. But first of all, Mercy, turn 360 for my fans now. Turn 360 for them. Make them see what you got. Mercy, you got now. Thank you. Na God give me. You dey stingy o. No. You know say you dey stingy. I no dey stingy o. All your friends now go dey find this kind thing. Na only you carry am. Na God give me o. Guys, e get plenty DM wey I been get, and I get say na people wey dey close to Mercy and people wey dey watch Mercy that time wey I post Mercy about two or three of her videos. People say Mercy do nyash. So me, I come DM her, say, see wetin people dey talk, say do nyash. So I tell her say anytime wey I enter this city, Calabar City, say me I go call you, make you come clear their doubts. So na why I call her now. So Mercy, I don dey tell you now, say see wetin people talk. Make you still come talk am on air. Say you do nyash. So everybody just dey do nyash. Say she too don do nyash. So me, I no know if na true, Mercy. I be last born and I resemble my mama. If you see my mama nyash, you go place bottle on top. Oh. Nothing dey happen. Na carry come. Hey, God. Shake am make dem see na carry come. Na carry come. My mama dash me, na carry come. My mommy give me o, na carry come o. I resemble my mama. So now, you dey talk say na real be this. I never even get money to make it, talk less of to do nyash. Hey. And people wey get money, na dem dey do nyash. This one na God give me. So na standing fan. So how we go follow know now? I don't know if they will permit me to touch and know if it's real or not. I don't know. Am I permitted to grab? I know make dem arrest me, make I no grab. So guys, now she dey tell us say na real. Yeah. Na real. Yeah. Carry come. Carry come. Omo, I go like go see your mama o. No wahala. You go see my mama and my siblings. All of us are the same. Jesus. Omo, people are blessed. Yeah, we are highly blessed. But I get that thing wey I wan ask you like this. I dey hear say girls now these days no dey wear bra. Some no dey wear undies. You understand now? I wan know na true. Say they dey do am, say make they show. Na wetin dey reign now o. Na wetin dey reign. You, which one? Which one? My gender, they no like to wear bra. I no know why. So which one now wey you dey wear bra? Me, I dey wear bra, but I no dey like wear this one. You understand? I no dey like wear this one. I don't know why. Na God, I don't know. So wetin dey cause am? I wan just know why una no dey wear am. I don't know. Some guys, there are some girls, they feel that's the way to get some guys' attention. They like it when guys see their nipple, you get, they trip. So maybe na their selling point be that. You never can blame them. Okay, so your own selling point now is that you are not wearing. Yeah. I don't like wearing. So you mean that you are using it now to gain us? No, abeg o. I don't like pants. It's, I don't know. I no dey see my size for market. And wetin dey there? I no dey see. Hey God! But if you go do measurement now, they sew for you the one way. No, you go dey na bembela. I no dey see my size for market. Okay, you don clear us now. Final question, Mercy. Do you like, you know say I never ask you this question before. Do you like hookup or relationship? I love relationship. Yeah. Well, I already know now. You get guy and you don already prank your guy before. Yeah. Okay, guys, you heard what Mercy say. She said that her stuffs are real. Yeah. They are real. They are, she didn't do nyash. I heard everybody just dey do nyash. She no do her own. Her own are real. So, guys, big thumbs for your mama. Yeah. Stay natural. Thank you guys for watching. Please like and share my video. Bye-bye.